Mira lo que este hombre está a punto de hacer, y no lo vas a creer. Estamos en medio de la selva, sin equipo, sin protección, solo él y un árbol gigante. Empieza a subir, metro a metro, rama a rama. El suelo queda cada vez más lejos, y entonces lo ve. Un panal enorme, repleto de miel pura, rodeado de cientos de abejas. Cualquiera bajaría corriendo, él no. Con una calma increíble, mete la mano. Las abejas zumban, lo rodean, pero él no para. Arranca el panal entero, lo mete en la bolsa y empieza a bajar como si nada. Eso es valentía, eso es supervivencia real. Sígueme para más videos que te van a dejar sin palabras.